Ukhrul District Manipur te Kuki aro Tangkhul Naga laga majo te jhamela ola te bishi manu khan la ghor cholai dishe koi ase. Jhamela ola tu hoile manu ekjon ke assault kura piche te suspected armed militants khan pra Litan Busti te Sunday laga rati te Tangkhul Naga manu khan laga ghor bishi cholai dishe koi ase. Sunday laga evening aro rati te bi Kuki aro Naga majo te Litan Busti te pathor khan phela tu hoile dikhishe koi ase. Etu khan sob tu hoile rokhabo karne Ukhrul District Magistrate Asi Das pra Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita laga under section 163 prohibition order tu hoile Sunday rati pra hi impose kurishe koi ase. Prohibition order tu hoile further notice na thaka tak lagu thakibo koishe. Etia Manipur te situation tu hoile bishi tense te ase koi ase aro security force khan bi deploy kuri kena ase koishe. Etu laga hadsa te manu muri ja laga nohoile jokhom pa la tu eku khobor nai. Deputy Commissioner of Police Dimapur pra Immigration aro Foreigners Act 2025 laga hisab te foreigners aha laga arrival nohoile stay kura laga opor te report kuribole laga janai dishe. Notification laga hisab te accommodation providers khan, hotel, homestay, hospital, educational institutions khan ke foreigners laga arrival aro takhan thakia laga opor te within 24 hours majo te registration officer ke report dibole laga janai dishe. Accommodation provide kura manu khan ke koi ase ki foreigners khan nohoile overseas citizens of India card holders thura manu khan laga aha laga aro departure kura laga opor te ek saal nisna tu hoile electronically maintain kuribo lage koishe. Jodi registration officers khan pra etu mangishe koile tu tai khan ke dekhai dibo lage koishe. Jodi kun khan pra etu laga opor te submit kuribole fail hoishe koile tu New Immigration aro Foreign Act laga hisab te penal action tu hoile lobo koishe. Short pra etu khobor bi janai di ase. Dimapur police khan pra unidentified dead body ekta jua kali Monday te recover kurishe koi ase. Commissioner of Police Dimapur pra khobor kuri di ase ki Monday te Central Jail laga osor te unidentified dead body ekta ase koina Diphupao Busti pra ekta written information paishe koi ase. Etu laga hisab te police khan spot te jai kena dead body laga opor te tai khan pra inquiry kurishe koi ase. Tai khan pra observe kura tu hoile dead body te eku injury marks khan bi thakia nai koi ase aro tai muri ja tu hoile ki pra murishe etu laga opor te bi tai khan kobole napare koishe. Muri ja manu tu hoile around 40 years nisna ase koi ase. Legal formalities khan sob complete kurina dead body tu hoile Dimapur District Hospital te postmortem karne loi jaishe koi ase. Muri ja manu tu hoile blue jean, black t-shirt aro white hockey jacket lagai na ase koi ase aro tai laga ring finger te ring bi ase koi ase. Friends aro ghor khandan manu khan ke officer in charge Diphupao Police Station Chumukedima te inform kuribole laga janaishe. All Nagaland Ad Hoc Teacher Group 2015 batch khan pra state government ke taikhan laga kam tu hoile regularize kuribole mang kuri kena aha laga opor te eku jawab nidia karne aji Tuesday February 10 pra shuru kuri kena hunger strike tu hoile jabole ase koishe. Hunger strike tu hoile Naga Solidarity Park Kohima te thakibole ase koishe. Core committee laga member Tuchang Pimo pra janai dishe ki state government pra positive jawab dibole fail kura karne etu laga kadam tu hoile uthaishe koishe. Decision tu hoile committee laga hi nohoi kena 1166 members khan milai kena decision tu hoile loishe koi ase. Tai pra janai dishe ki Directorate of School Education pra tai khan ke eku kotha kuribo karne invite kura nai koi ase. Etu karne hunger strike tu hoile jai ase koishe. Joint Council Forum khan pra tu koi ase ki Tachung Outer Road Dimapur te gari khan high speed aro reckless chola laga opor te ekta concern hoa laga janaishe. Press statement te forum khan pra koi ase ki populated residential area, commercial hub, school, educational institution aro churches khan etu sob cross kurina beraile bi truck, dumper aro balu boga gari khan nohoile chutu gari khan tu hoile public laga safety aro traffic norms tu hoile eku nasai kena over speed te gari cholai ase koi ase. Statement te koishe ki etu laga rasta tu hoile bishi danger hoi ase koi ase. Etu tu hoile hosa laga bi hoi ase koi ase. Olop din age te bi motorcycle aro bicycle majo te laga lagi hoi kena duita manu laga jan jai jaise koi ase. Etu karne Joint Council Forum khan para toh concern authorities khan ke jaldi decisive actions lobole laga janaise, speed limit khan enforce kuribole aro populated area te dangor gari khan berabole regulation kuribole laga janaise. Etu he nohoi kena warning signal installation kuribole nohoile vulnerable laga time te traffic personnels khan deploy kuribole laga janaise. Tai khan para koa ase ki public safety laga opor te toh hoile compromise kuribole naparibo koi ase. Manu khan laga jan naja age te jaldi etu laga mamla opor te sai dibole laga janaise. East Jaintia District Meghalaya te illegal mine blast hua laga opor te jua kali Monday laga din te Meghalaya High Court para East Jaintia Hill District laga Deputy Commissioner aro Superintendent of Police ke sermon kurishe koi ase. Tai jun ke incident laga opor te measure loa laga aro personal briefing kuribole matishe koi ase. Superintendent of Police para koishe ki explosion hua laga opor te FIR register kurina ase koina High Court te janai dishe. Tai para confirm kuri ase ki Sunday aro Monday te rescue kura homoi te eku aro notun dead body recover kura nai koishe. Tai para janai di ase ki etia tak 27 jun manu muri jaise koi ase. Chief Minister Conrad K Sangma para bi etu laga hadsa opor te judicial inquiry kuribole laga announce kurishe aro tai janai di ase ki duita mine owner ke bi arrest kurishe koi ase aro dusra toh hoile polai jai kena ase koina bi janai dishe. Aji laga khobor toh eman te wind up kuri di ase. Jodi kunba manu notun sai thakile morom para subscribe kuri dibi, like aro share bi kuri dibi koina request kuri di ase. Thank you.